Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apo kaba kawan-kawan sadonyo? Iko pagi-pagi mah kawan-kawan. Awak sadang mangekan sup. Ha, iko kain-kain aleh kaki mah kawan ah. Oh, wak barasiahan lu, bako bek anak wak nyo acok duduak-duduak di siko, main-main, wak sapu saketek lu. Ko lah bari wak ndak buek video kawan-kawan, awak agak sibuk saketek. Untuak kawan-kawan yang lah nonton video awak, wak ucapkan tarimo kasih. Jan lupo ditakan subscribe-nyo kawan-kawan. Buliah batambah sumangek awak mambuek video. Ko katiko buek video ko alun ado nan subscribe lai doh kawan-kawan. Mudah-mudahan ado bako agak sorang agak baduo nak kawan-kawan ah. Iko alah salasai manyapu-nyapu nan di lua saketek lu. Alhamdulillah. Ha, iko suasana kos wak mah, nak urang ah. Lanjut, kawan-kawan, paruik wak lah mulai lapa. Ko tadi bali cumi-cumi di bawah, di bawah kos wak tu kan ado kadai makan. Ha, di situ wak bali tadi. Iko tadi bali nasi mah, kawan-kawan. Awak alun masak nasi lai, alun bali bareh awak lai. Ha, makan nasi yang dibali se lu. Di bawah kos ko kan ado urang manggaleh. Situ bali tadi. Ko sambanyo cumi-cumi, kawan-kawan. Cumi-cumi tu patang, siso-siso sup patang masih ado juo lah. Basuah tangan wak lu, kawan-kawan ah. Wak undur makan wak sabanta lu, kawan-kawan. Ado aia masuak, tadi isi aia ka ibuk kos tadi. Wak ambiak aia saketek lu untuak masak bako. Ko kain alun mancuci lai, kawan-kawan. Sabanta lai wak nyuci. Untuak wak masak bako mah, wak ndak bisa minum aia galon, jadi harus aia yang bamasak minum wak. Lah, ko beko untuak masak, beko mah, kawan-kawan, ah. Masak. Wak lanjut makan wak lu. Mohon maaf kawan-kawan, ah, berantakan ko. Alun ado barasiah rumah, ayo pagi bana kini mah. Bismillah. Alhamdulillah. Lah kanyang kawan-kawan lah. Ko wak basuah piriang lu, kawan-kawan ah, siap makan, basuah piriang. Ko lah salasai wak makan, anak wak alun jago lai. Nah, iko nyo aia tadi, kawan-kawan. Ko aia yang kami mintak ka ibuk kos tiok pagi tu, kawan-kawan. Nyo satong ko dapek dek nyo nyo. Nah, kok abih bako wak bali, bali 5.000 satong ko baliak. Ndak lah sampai satong ko bako ko doh. Paliang ajo satong kurang saparampek ko ah. Ko Delova alun jago lai, kawan-kawan. Kalau lah jago, baru bisa awak barasiah-barasiah. Banyak abih kain. Ndak suko nyo lalok di kasua doh. Sabab angek di kasua tu. Siko nagari angek. Ndak samo di kampuang awak doh. Angek bana. Dilaloknyo di kasua, nyo lari ka lantai baliak. Ko lamari wak mah, kawan-kawan. Mode iko lah suasana wak di kos. Ndak mode wak di kampuang. Yo, satiok ari yo jo anak main-main, kalua sakali-sakali, mode itu. Kawan-kawan baa di rumah, di kampuang? Lai segeh-segeh san. Nah, itu baso nagari wak nah, kawan-kawan. Lai segeh-segeh san, 100, 200 pitih. Cak itu nah. Iko awak siap-siap ka manyasah baju paja tadi, baju anak wak. Ko pakaian wak ko pakai bakeh pipis inyo mah, pipisnyo patang. Kalau malam nyo kan pakai popok, pakai pempesnyo. Kalau siang dak wak agiah kan. Jadi ko sarawa-sarawa inyo, baju-baju inyo yang awak cuci lu. Yo punyo inyo nan banyak kumuah, baju awak mah ndak ado kan, jarang. Kain-kain pipisnyo ko mah, kawan-kawan nah. Awak mancuci di kamar mandi, kawan-kawan. Kadang kalau banyak aia ujan di lantai ampek, ka lantai ampek awak mancuci. Ko tadi agak kurang aia ujan, lai ujan patang, tapi ndak banyak persediaan aia awak di ateh. Jadi di kamar mandi awak nyuci. Tu ko awak jamuan dia, ado bandua-bandua di ateh tu. Jo anger. Caliak lah bakua di kawan-kawan deh. Wak jamuan jo anger di bandua-bandua tu. Tu bakua sore kalau nyo alah kalua aianyo lah kariang, baru wak jamua di lua. Wak ado panjamuanyo di lua ko, nan nampak kini ko. Jamua baju merah punyo anak wak ko. Di situ nyo jamua ko. Sabanta kariangnyo, kawan-kawan. Kalau lah kalua aianyo, sabab di tampek awak tingga ko kan angek. Kanai angin-angin angek nyo lah kariang kain. Awak manyasah suko pakai sabun gaca ko, kawan-kawan nah. Sabun nan cair, sabun anu, sabun nan encer ko. Sanang awak mancuci yo pakai sabun itu. Capek kalua daki-daki baju dek nyo, walaupun dak dirandam-randam bana. Wak nyuci mode iko asanyo. Tadi sabana pas nyuci wak iduikan no mic wak ko tadi mah, tapi yo lah rusak mungkin. Ndak masuak suaro, jadi wak ulang maisi suaro liak. Ko kan wak sadang mangecek nampak ko ha. Ndak masuak suaro, mungkin lah rusak mic yo acok jatuah. Mungkin lah agak rusak saketek agak mah. Tapi ndak baa lah, ko wak ulang liak. Mode iko lah awak pagi, kawan-kawan nah. Satiok pagi mode iko mah. Manyasah, nyapu, masak mode itu. Tadi wak alun masak lai. Tapi rencana bako lai ka masak bebek mi rencana. Tadi kan lah makan cumi-cumi tadi. Tu asam padeh, tapi nan manjua ndak urang Padang, jadi agak kurang lamak sabana di awak nak urang. Antahlah nan nyo agiah bumbu, ndak tahu ah. Awak labiah suko mamasak sabana daripado mambali-bali. Ndak sasuai san salero awak jo salero urang nan lain-lain tu daerahnyo dah. Bagai san nan nyo agiahnyo. Ndak ado nan lamak di awak ah. Tadi model asam padeh raso antah raso ah. Tapi ya syukur je lah bisa pangganja paruik nak urang. Iko awak mancuci alah lah ampia salasai. Alhamdulillah lah, lah ampia salasai lai. Nah, iko beko langsuang wak gantuang di ateh tu mah, kawan-kawan nah. Nyo sabanta nyo. Wah, ampia salasai. Tadi maisi aia agak banyak saketek, kawan-kawan. Agak panuah tadi wak isi. Jadi lai agak lumayan lah aia patang lai ado jo sisonyo lai kan. Ko wak capek se, kawan-kawan nah, bia ndak lamo bana durasinyo. Bia ndak panjang-panjang bana. Ko baju anak sado mah, kawan-kawan nah. Don baju awak ko dah. Ko anak wak manangih, wak pon lu. Kipaih angin, ayo iduik 24 jam. Sabab angek di siko. Di kipaih angin tu 24 jam iduiknyo. Ko ambiak anger lu kawan-kawan untuak mapon mangariang baju wak. Nyo lah ampia salasai lah mah. Ambiak anger lu. Nah, mode ko kawan-kawan awak gantuang-gantuang mode ko. Gantuang-gantuang tu digantuang di ateh tu kan. Bako sabanta lai aianyo kalua, turun lah aianyo. Lah ko ampia salasai. Kalau lah sudah wak mancuci ko kawan-kawan, sanang raso ati, bisa duduak-duduak santai, mangalai-ngalai jo anak. Yo, amak rumah tanggo ae lai kan. Yo, iko karajo awaknyo tiok ari. Tiok ari. Kadang manyasah ko dalam sahari tu tigo kali mah nak urang. Tigo kali wak nyuci dalam sahari tu. Tapi yo ndak kawa banyak-banyak, wak ansua-ansua setek-setek mode iko. Iko bantuak yang setek mah kawan-kawan, tapi banyak mah. Panuah juo ha, caliak lah ha. Ciek anger tu ado agak 10 kain wak latakan lah. Latiah juo awak dek nyo. Ko lah sudah kawan-kawan, ko anger yang balabiah awak latakan di siko baliak. Nah, ko anak awaknyo lah mintak gendong. Nyo ko lalok mintak gendong. Gendong sabanta lu. Alah tu mah gendong Delova, jan lamo-lamo bana Delova. Capek amak manggendong mah nak, taruak di bawah lu. Jadi mak, taruak lah den di bawah mak. Itu kecek Delova nak urang. Aku minum susu Delova lu. Susunyo bacampua jo bubua, jo pisang, kawan-kawan. Anak awak ndak suko makan nasi. Kalaupun makan nasi yang baancuan. Nah, iko situasi di bawah kos wak mah, kawan-kawan, nah. Nah, tu urang manggaleh ubi batang, nan iko pisang. Ko pagi mah, kawan-kawan. Pasanyo panjang gadang sampai ka dalam. Nan tampek awak tingga ko di muko mah. Alun sampai ka dalam lai, kawan-kawan. Ko di dakek-dakek jalan ka masuaknyo mah. Aku Delova lah mangalai-ngalai jo ko lalok. Alun mandi lai, alun wak masak aianyo lai. Nyo mandi jo aia angek tiok ari. Ha, iko jam 1 malam mah, kawan-kawan, wak ambiak videonyo. Jam 1 malam, malam je lalok, alek lah ngalai-ngalai nyo mode itu. Suruah lalok nyo ndak namuah, nyo ngompeang-ngompeang sambia mandanga-danga lagu-lagunyo di HP, musik-musiknyo. Ndak namuah lalok ko doh. Ko tangah malam maniang wak kameranyo mah, ha. Di iko sajo karajo anak awak kalau malam, kawan-kawan, nah. Alah, ampia jam 2 ndak ado nyo lalok lah, ha. Iyolah, kawan-kawan, wassalamualaikum.